Kyllä kysytään Mustilta vähän, että mikä sinä sitä on? Onko se kukko vai tipu vai kanarouva? Onko Musti tipu vai kukko? Jöno kukko on. Onko Musti kukko, tipu vai kana? Jöno kukko on. Jöno kukko on. Onko Musti kanarouva, kukko vai tipu? Hienosti. Hyvin se Musti tipu. Kana, tipu vai Musti? Hienosti. Tosi hyvin. Mikä se Musti noista on? Hienosti. Onko Musti tipu vai kana vai kukko? Hienosti se sanoi. Onko Musti kukko, kana vai tipu? Hienosti se Musti tietää, kumpi Musti on. Täällä katso. Onko Musti kana vai tipu vai uljas kukko? Noin, uljas kukko se Musti on. Mikä niistä on Mustin kuva? No se oli Mustin kuva, hienosti.